Eko, phare. Phare. Lamsogo haino hai teisa ani YouTube channel o. Khe tabuk nangkhe ang sat saka o thang tongo, lebu bwlai bai, oko sejna bwlai kholna bagwi. Chakhwi songchanani muya chakhwi, tamjani muya chakhwi chana muchungma hai tongkha, hwnkhe bo lebu bwlai tei sejna bwlai rwui, wahan kwran tongo do, hwnkhe haiphano riya, tamjani wahan bai chana muchungya ta, uskango para thangphuru wngkha khe wahan bai chana muchungwi wahan bai songchakha. Ya bono tini ang sejna tei muya thaibung bwchlwi tei lebu bwlai amswk rwui chakhwi songchanai ta. Tamjani chana muchungma hai tongkha hwnkhe ba chakhwi miya horni simi ang. O sejna buphangno tanwi sima khibiwan, tamni hwnkhe buini nokhlao bwlai thangmwla hwnkhe tei phangsa tongo, amo hwnkhe to narwknai taniya, hwnkhe omo hwnkhe borok nokhla bo poriskar tongo tei khumrok bo kaio, hwnkhe ba tingwi chajakrok wngano nokhla rok kubur kha hwnkhe atingwi chwngno tanwi khibina hinwi uansuk tongkha ta, nok gana gini rok bai mwkhang somlai lab kwrwi bwla he da. Eko amswk kholna kha, hwnkhe tei lebu bwlai kisa. Chakhwi songmani bo monna se naikhe pura bahai motom kopsugwi tongkha. Oro tam tam bwkha sai de man ang. Sejna bwthai kongnwi kongtham tei muya kisa tei tai thaipung bwchwlwi jamik bwlai tei sejna bwlai. Ang o chakhwi songma jaga o do last o hwnkha khe, siping rwi rwnai, siping yogwi hupreui rwnai ta siping rwkha khe tei mar kheno bahai motom chakhwi. Hinkhe hasing kisa rwnai last o ta. Munbai kha khe hasing bai siping no rwi rwnai ta ang. Bahai motom sugo last o siping bai hasing rwmani. Chakhwi o siping rwna bagwi tabuk khe siping yogwi tongo ang. Pura bahai motom siping do kosom jat hinkhe bahai kwrwi aswk, kuphur jat se bahai tongo, kosom jat bo tongo chini oro, haiphano abo khe bahai kwrwi aswk. Tei mungsa mui hinkhe a songnai thasingo ama bazar ni sok paikha hinkhe ba tingwi a paiti hai kata hinkhe a nola songnai oro hinkhe a ni thok a bikhi. Diporni thuma bachaui lemon juice khlaiwi nwngrana. Tamjani achomsa bohok tungphlama hai wng tongo ta, hinkhe ba twi thanda bai khlaiwi kisa ice rok rwui nwngna wano hwnwi uansugwi nwngna nai tongo ta ang. Khe tamjani bohok bo tungphlama hai tongkhe ba thanda da wngno hwnwi. Tabuk hinkhe sanja jorani manwi jugar jajago na. Tamjani sanja wngkha hinkhe no ang kwtwi rok chana muchung, phatarni manwi rok chana muchung, oibas wng thangkha ta amo chamani. Hinkhe atingkhe Maggi songwi chanai ta. Hinkhe toktwi rwnai tei Maggi o hinkhe lubia rwnai tei piyaj rwnai. Ang Maggi, chowmein rogo lubia rwi chamani amswk khe thokjago. Boro ma chaui ang thokjak sai de man. West Bengal o tongphuru se a jaga o chowmein rogo lubia rwui songjak bwla. Hinkhe aro ma chaui ang thokjak thangkha lubia no. Hinkhe atingkhe nok rogo bo tabuk khe ang song songwi chao ta Maggi, chowmein songwi chama jaga rogo. Hinkhe ani Maggi songmani khe munkha do, hinkhe atingkhe tabuk hinkhe toktwi bai tei lubia piyaj no fry khe tongo ta ang som kisa rwui. Bati thaini nakha, tamni hwnkha khe chwng ama bai kwnwi se chanai. Ani logi hinkhe tabuk phano duty ni sok phaiya kho, bo tini sok phainani kisa lerna hinwi sao hinkhe ba atingwi bini banta narwk liya ta, kwchangwi thangkha hinkhe to thokya. Hinkhe ba atingwi next time rogo bono songwi cha rwnai tai. Bwtwi nwngma se, bwtwi se thokuk sio bisi. Tamo rw tuksa nwng? A bikhi bahai bahai manjak tongkha ta bo, a bagwi rutuk tongo. Iko, Blackie? Blackie? Iko. Muya bai mangso songla tho. Ha? Se pla pla tong sana musung tongkha ta nana. Nerjak suka bikhi pha pha sinai tong phai sio bahai. Nokha simi phili phili wng tongkha do, watwi khe waya wngkha. O nokha phiri phiri wngma bai no pairana kasukha. Mui songwi paiwi phungni mamui kwchang rokno muthungwi paiwi tukui manakha ang, tini tinbar tukujakha. Tamjani achomsa bwsak kolom saui, kolom tikok saui aram nangya wngwi thangkha, hwnkhe bo sori tungphlaui atingwi tukui manakha ta, hwnkhe tabuk se tei kisa sori aram nangma hai wngsio thanda wngwi. Khe phungni mamui kwchang rokno bo muthungwi ri ribaikha, hwnkhe dud rok muthungwi paibaikha, hwnkhe tak tam tongo 10ta, hwnkhe 10:30 rogo chawani ta sarigo Maggi chai najagwi. Mai se okhuiliya tabuk wngkha, hwnkhe pura bohok kupulung hai wng tongo, mai chana muchungya hwnkhe, atingkhe horni mai ba kisi sapan chai thuna nango. Ang horo mai chai thuyawi phungo bachakha khe amswk khe sori lengo. Tamhinai kunu phano sago jor kwrwi hai wngwi thango ta. Amo hai wngjago ang horo mai chai thuya khe. Abo khe kisisa khopsa khopnwi phano chai ma thu horo mai ang. Nahani duty ni sok phaiwi bag hai ati khe ton phaijak, bini jaga o ton phaiya. Bono onek bar sao, bini jaga sok phaikha hwnkhe no bag no da dai ton di hinwi. Bo top se pokjak pokjagwi thango. Abo hwnkhe bini bag tonima jaga rok, kagoj tonima jaga rok sabi. Nahadi ko. Bwsa, mai da ukhwikha? Totra raja. Bini thokjakma mui songla, abagwi mwrwk tongkha ta, gandai se koibar jan lai sukha. Je nogo sok phaiwi ri change khlaiwi phone bai kok saphaimani, sa bai kok sa, sa bai tang, kunu se saimaya. Chwla bai se kok sao do, bwrwi bai kok saya bo. Je bo nogo sok phaiwi, bo bai ang kun thaisa phano kaham hamya kok se saimaya kho, bo phone bai mang se busy wng tong phai hwnkhe ba. Yang watwi bo wana naima nokha philik philik wng tongo do, nokha simi gurumwi nobar sipsawi hai nomuna simi phunuk tong. Hinkhe tini ni ani vlog bo orono paikha, teisa kwtal video tubui tongo norokni bagwi.